Meeqqat inuiaqatigiinni atugaat pillugit politikkikkut oqallittoqartillugu angajoqqaat nipaat erserpiartanngilaq. Taama Nuummi angajoqqaat peqatigiiffittaavat isumaqarpoq. Ullutsinni isumaqaratta isiginnaaginnarpallaartugut, akisussaaffimmik tigusinngitsugut, taakkulu meeqqat ajunnginnerusumik inuuneqarsinnaanerat takorloorlugu misigisimagatta nipitunerusariaqarluta. Nunatsinniit OL-imut peqataasup aappaata sisoraatit unamminermi atugassani suli tigusimanngikkai kingusinnerusukkut tusagaqarfigisinnaavarsi. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kommune Kujalliup suliffeqarfiini sulisut pujortartut sulinerup nalaani pujortaqqusaajunnaarsimasut nipangersimakatalerput. Meeraanngilagut pujortartartuusugut sulinerup nalaani alaatsinaanneqarluta pineqarsinnaanngilagut, Narsami innarluutilinnut sammisassaqartitsivimmi sulisoq oqarpoq. Narsami innarluutilinnut sammisassaqartitsivimmi atorfeqartup sulinerup nalaani unillatsiarnarmini ulloqeqqasiornarminilu pujortaqqusaajunnaarnini akerleralugu suliffimminiit soraarniuteqarsimagaluarpoq. Misigisimagama malersugaasut, marsigaasutut, tujormillinga. Tassa taanna inuunerilissanerpara. Sulinerummi nalaani unillatsiarnermi ulloqeqqaliarnermilu kiffaanngissuseqarluni siornatigut eqqissilluni pujortartaraluarami massakkut isertorluni pujortartalersimavoq. Uanga oqassuunga meeraannginnama uanga akuerisinnaanngilara taamatut uanga qulaangaaniit pineqassallinga innuttutut. Kommune Kujallermi sulisut 1000-it sinneqarput, taakkunannga affaat 500 pujortartartuusut januaarip aallaqqaataaniit sulinerup nalaani pujortaqqusaajunnaarput. Inuppassuarujussuit eqqugaapput, kommunip ataani sulisut, allaat silami sulisut. Pigaluaqaaq silami sulisut pujortaqqusaanngitsut. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi atassutip ilaasortaatitaata sulisut naammagittaalliutigisaat paasilluarsinnaaneqarpai. Kommunitsinni sulisut akornanni akerliisut paasisinnaaqaakka aamma soorunalimi qaqittaqattaassavakka taakkua. Kommune Kujallermi sulisut januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu sulinerup nalaani pujortaqqusaajunnaarnissaanik siunnersuut kommunalbestyrelsimi siorna akuersissutigineqarmat Bent Iaraq kisimiilluni akerliulluni taasivoq. Uani eqqarsaatigisariaqarparput inuit pisinnaatitaaffii siullinngortittariaqarparput kommunitsinni. Taamaammat una pujortaqqusinnginneq tassuunartaatut akerlilersimavara. Pujortaqqusaajunnaarsimanerlu kommunalbestyrelsimi arlaatigut qaqilerniassallugu Bent Iaraq Ottosen pilersaaruteqarpoq. Inuit pisinnaatitaaffii uniorlugit aqutsiniarnertut taallugu tikkuaqattaasimaarpara. Kommune Kujallermi sulinerup nalaani pujortaqqusiunnaarneq allamik aalajangertoqartinnagu allanngortinneqassamaanngitsoq kommunip qullersaqarfianiit ilisimatinneqarpugut. Tamanna pillugu borgmester Kiista B. Isaksen ullumikkut napparsimammat oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Meeqqat inuiaqatigiinni atugaat pillugit politikkikkut oqallittoqartillugu angajoqqaat nipaat erserpiartanngilaq. Taama Nuummi angajoqqaat peqatigiiffittaavat isumaqarpoq. Angajoqqaalli nipaat ersarinnerulerniassammat peqatigiiffik pilersinneqarpoq. Meeqqallu atugaat pillugit oqallittoqartillugu Nuummi angajoqqaat sinnerlugit peqatigiiffimmiit peqataasoqartassaaq. Ullutsinni angajoqqaat akisussaaffimmik tigusinngillat. Meeqqanullu tunngasunik pissutsinut isiginnaaginnarpallaarlutik. Taama Nuummi angajoqqaat peqatigiiffiannit pilersitsisut isumaqarput, tamannalu allanngortikkusuppaat. Ullutsinni isumaqaratta isiginnaaginnarpallaartugut, akisussaaffimmik tigusinngitsugut, taakkulu meeqqat ajunnginnerusumik inuuneqarsinnaanerat takorloorlugu misigisimagatta nipitunerusariaqarluta. Meeqqat illersuisuata peqatigiiffeqalernera nuannaarutigaa. Nuannaarnartorujussuuvoq tassa imaattoq meeqqat pisinnaatitaaffii piviusunngortinniaraanni siullerpaasussat tassaapput angajoqqaat. Taamaammat uani angajoqqaat taamatut peqatigiiffiliornerat nuannaarnartorujussuuvoq. Meeqqat politikkikkut sammineqartillugit oqallittoqartillugulu Nuummi angajoqqaat peqatigiiffiat nipangersimasassanngilaq. Arlaatigut isummersortassalluta politikkikkut aalajangiisarnikkut ersarinneruniassagatta aamma. Meeqqat sumiginnagaajunnaarnissaat oqartussanit ukkatarineqartuarpoq, peqatigiiffillu isumaqarpoq angajoqqaat namminneq akisussaaffimmik tigusisariaqartut. Tassa taanna aamma pingaarnertut anguniagassaqarput meeqqat sumiginnakkat aamma misissussallugu sunaana taanna ajornartorsiut qanoruna qaangerniaripput. Angajoqqaat aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Isiginnaaginnaratik aamma tassani. Perorsaaneq taanna qiviaqqinneqartariaqarpoq. Meeqqallu illersuisuata angajoqqaat sassarnissaminnut nukissaqanngitsut eqqaamaqquai. Nuannaarutigeqaara kisianni aamma eqqaamassavarput angajoqqaat tamarmik peqataasinnaanavianngimmata. Taamaammat uani siunissami oqariartuuteqartalerpata eqqaamalaaginnassavarput soorunami angajoqqaat tamarmik sinnerlugit oqaaseqarnavianngimmata. Meeqqat illersuisuata aamma sineriammi angajoqqaat peqatigiiffiinik pilersitsisoqassasoq neriuutigaa. Neriutigisorujussuuara aamma nunaqarfinni aamma taamatut aaqqissuussinissaa aamma soqutigineqarluassasoq. Taakkuummata aamma ilaatigut tusarneqanngitsoortartut. Angajoqqaat peqatigiiffiat pilersinneqaqqammersoq Nuummi angajoqqaanut saaffiginnittuuvoq. Sinerissamili peqatigiiffimmik pilersitsisoqarnissaa peqatigiiffinngorlaap neriuutigaa. Peqassaaq pinngitsoorani sinerissami angajoqqaat soqutiginnittut aallartitsinissaminnut. Neriuppugut aallartitsisoqassasoq aamma uagut suleqatissarsiorpugut sineriak tamakkerlugu. Neriuppugut uagutsinnut attaveqarumaartoq aamma. Naalagaaffiit Issittumi sineriallit Ilulissani nalunaarummik taasamik ukiut qulit matuma siorna atsioqatigiipput. Taama atsioqatigiinneq nalliussiniarlugu nunat Issittunik sineriallit USA, Rusland, Norge, Canada aamma Finland, Islandilu ilanngullugit nunanut allanut naalakkersuisup Suka K. Frederiksenip aamma danskit nunanut allanut ministeriata Anders Samuelsenip maajimi ataatsimeersuarnissamut qaaqquaat, taama allaaserisaqarpoq Sermitsiaq.NAT.AG. Ataatsimeersuarnissami maajimi pisussami Ilulissani nalunaarutit 2008-meersup nutarterneqarnissaa siunertarineqassanngilaq. Taamanili atsioqatigiissutigineqartup suuneri taakkulu eqqaasitsissutigineqaqqinnissaat siunertarineqarluni. Amerikamiut russillu nunanut allanut ministerii peqataanissaminnik nalunaareersut nunat allat suli nalunaaruteqanngillat. Ilulissaniiginnassaagut. Iluliarmiut arsaattut Tuluit Nunaanni TV-eqarfissuarmit BBC-mit unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut filmiliarineqassapput. Timersoqatigiiffiup Nagdlunguaq 48-p angutitaasa silami ukiukkut arsaanerat BBC-mit filmiliarineqassaaq. Taanna piviusulersaarummut taaguutilimmut Earth from Space-imut, tassa nunarsuarput avataarsuanit isigalugumut ilaassaaq. Arsaattut filmiliarineqarneranut ilanngullugu isiginnaartut filmiliarineqarnissaat neriuutigalugu BBC-miut Facebookikkut nalunaaruteqarput. Narsarsuaq Kujataani pingaarnertut mittarfigiunnaassappat Kujataanut takornariat ikinnerulissasut Kujataani angalitsitsisartup Blue Ice Explorerip pisortaa Jackie Simo naliliivoq. Qaqortumi 1500 meterimik takissusilimmik mittarfeqalerpat takornariat nunanit allaniit toqqaannartumik Kujataanut angalasinnaajunnaassapput. Air Greenland naapertorlugu pingaarnertut mittarfik Qaqortumut nuunneqassappat Københavnimiit toqqaannartumik Kujataanut angallavik atorneqarunnaassagunartoq pisortaanerup Jakob Nitter Sørensenip oqaatigaa. Toqqaannartumillu angalasinnaajunnaappata Kujataanut takornariarnissaq pisariunerulissasoq kingunerisaanillu takornariat ikinnerulissasut angalatitsisartoq Jackie Simo naliliivoq. Narsarsuarmili mittarfissuaq takornariaqarnerup ineriartorneranut pisariaqaraluartoq takornarianik angalatitsisartoq naliliivoq. Det vil blive svært for turisten at komme herned. Kujataanut takornariarnissaq pisariunerulissaaq. Det er regel nummer one for turisten. Det er Timmisartunut angisuunut billetsit akikinnerusarnerat ilaasullu amerlanerusarnerat takornarialerinermi ilisimaneqarluarpoq. Mittarfillu angisooq maanna atorneqartoq tassa atorunnaarsinnialerpaat. Ruslandimi timmisartoq ilaasunik angallassisoq ippassaq nakkarmat issimasut tamarmik 71 ajunaarput. Taakkunannga ilaasut 65-iupput, sinneri timmisartumi inuttaasut. Timmisartoq Moskvap kujataata kangiani nakkarpoq. Sunali peqqutigalugu nakkarnersoq ullumi suli paasineqanngilaq. Taamaattoq suna peqqutigalugu nakkarsimanersoq assigiinngitsunniit eqqoriarneqarpoq. Ilaatigut apisimanera peqqutaasinnaasorineqarpoq. Timmisartortartut arlaatigut kukkuluttorsimasinnaanerat eqqoriarneqarluni kingullertullu peqqarniisaarniartoqarsimasinnaanera aarleqqutigineqarpoq. DR-ip Ruslandimi tusagassiortua Matilda Kima taama nassuiaavoq. Почтовый, смотри, почта лежит. Письма. Korea Kujallermi Pyeongchangimi ukiuunerani OL-ertoqarnerani sila akimmisaartitsivoq. Anorlernerami peqqutigalugu sisupiloortartut unamminissaat eqqorneqarpoq. 네, 그 스키 경기를 연기하거나 Sisoqarluni unamminissat ilaat allannguuteqanngikkunik kinguaattoorfiupput. Unammersuarnermi ataatsimiititaliami tamanna eqqartorneqarpoq. Unammisussalli sillimaniarneq pillugu ajunngitsumik atugaqartitaanissaat pingaarnerpaavoq. Sila sermernartumik issippoq anorlerlunilu sapaatilli akunnerata ingerlanerani allanngornissaa naatsorsuutigineqarluni. 있고 바람이 아주 강한 것이 Anorlingaatsiarpoq. Taamaalilluni unamminerit isiginnaarneqarsinnaanatik. Silassamik ilimasaarutit malillugit aqagu tungaanut issingaatsiassangatinneqarpoq. Pingasunngorpallu tungaanut anorlingaatsiassalluni. OL-ertoqarnera sammiinnassavarput. Ukiuunerani OL-ertoqarnerani Korea Kujallermi Pyeongchangimi tallimanngormat aallartittumi nunatsinniit Martin Møller aamma Laila Friis Salling peqataapput. Peqataasup aappaata Laila Friis Sallingip ataarutini, tassa sisoraatini, unamminermi atugassani suli tigusimanagit ullumi oqarpoq. Laila Friis Sallingip Korea Kujallermi Pyeongchangimut timmisartorluni apuukkami ataarutini peqanngitsut paasivaa sulilu tigunagit KNR-imut oqarluni. Laila Friis Salling sisoqarluni freestylemi ataasinngornermi februaarip 19-ianni unammeqataassaaq. Danmarkiminngaanniit aallaratta aallarnissaq unitsinikuugama taava aamma bookertinnikuugatta taava Frankrigiminngaanniit aamma unitsitaagatta Frankrigimut unnuisinnarluta Sydkoreamukaarluta taava bagagiut tamaavimmi ilaanngitsoorsimagami. Taava atisat ippassaq tiguagut kisianni ataarutikka nassaarinaveeraluaramikkit kisianni Maniitsukkut allagarsiuvoq nassaarisimagaat. Koreamullu apuussimasoq aqagulu tigussagikka. Peqataasup aappaa saassuarput tassa ujakkaartartoq Martin Møller Korea Kujallermi OL-imi pingasoriarluni unammeqataasussaagaluarpoq. Nuallunninili pissutigalugu 30 kilometerisut isorartutigisumut ippassaq sapaammi peqataanissaraluani taamaatinnarpaa. Unamminissanimilu tullia tassa tallimanngorpat pisussaq qilanaaralugu Martin Møller oqaluttuarpoq. Martin Møllerip ujakkaarnermi unamminerni pingasuusuni nuallummik peqquteqarluni ippassaq 30 kilometerimut unamminissaraluani taamaatiinnarpaa. Jeg meldte jo afbud til første konkurrence, fordi jeg Sapaatip akunnerata siuliani nuappunga. Unamminissarlu qanippallaarmat unamminissamut siullermut pisinnaajunnaarlunga nalunaarpunga. Kisianni sungiusarluarnikuuvunga. 15 kilometerimullu piareeqqallunga. Taamaattumik illuanut saanniarsaraara iluaqutissartaalu takuniarsaralugu. Inuttaatalumi 30 kilometerernissaraluani taamaattummat uggorivallaanngilaa. 30 kilometeren var heller ikke mit bedste løb. 30 kilometerinut ujakkaarneq pikkoriffiginerpaanngilara. Unamminissami pingasuusuni taannarpiaq pikkoriffiginerpaallugu taasinnaavara. Taamaammat oqarsinnaavunga taanna peermat ajunngiinnartoq. Taamatullu eqqarsarlunga 15 kilometerimut timera piareersimalluarnerussasoq eqqarsarpunga. Taamaammat ajunngitsunik eqqarsarlunga tallimanngornerunissaanut qilanaarpunga. Ja, det er det, jeg håber. Martin Møller aappassaaneerluni OL-eqataavoq 2014-imi Sochimi unamminermi 60-iusunit 45-tut inissippoq. Tamannalu angoqqikkusuppaa. For 4 år siden, der var jeg måske Ukiut sisamat matuma siorna aatsaat taama timinga piareersimalluartigaaq. Eqqarsartuaannarpungalu taamanerniit pitsaanerussallunga. Kisianni ajornassaaq. Tassami imminut qaangerniartutut ilisariaqarama. Malugisinnaavaralu ingammik nuallulinnginninni timinga piareersimalluartoq ujakkaarninnilu ajunngivissunik angusaqartarlunga. Ujakkaartartup OL-imut peqataaqqilernini maanna allatulaaq misigisaqarfigaa. Det giver mig da en anden oplevelse. Allatut misigisaqarfigaara. Ila maani peqataalluni pikkunaqaaq. Aammalu eqqissisimaarfiunerunera malugaara. Qanoq pisoqartarnersoq ilisimakannereerpara aammalu ineqarfitsinniit unammiffissanut aqqutaa sivisusartoq ilisimavara. Taamaammat sungiusarneq maanilu peqataaffigisassagut eqqissisimanerusumik ingerlappakka. Ujakkaartartup OL-imut piareersangaatsiarsimagami unamminerit aallartinnerat nuannaarutigaa. Det føles jo fantastisk endelig at være kommet til OL. Det har været en lang, lang rejse. OL-imut apuulluni misigisaq nuanneqaaq. Aqqut takisimaqaaq. Sungiusarnerpassuit anguniunnerillu. Taamaammat OL-eqqilluni nuanneqaaq. Ammaanersiornerlu immikkuullarissuuvoq. Qujanartumillu peqataavunga. Timersortartut allat iseqatigalugit nuanneqaaq. Men det var super fedt at gå ind og med de andre atleter. Martin Møller ujakkaartuni 15 kilometerisut isorartutigisumut unamminermi tallimanngorpat peqataassaaq, kiisalu februaarip 24-ani 50 kilometerisut isorartutigisumut qangatut, tassa klassiskerluni unammeqataassalluni. Aasianni lokalradio Tusaat Aasiaat akiliisinnaajunnaarnini pissutigalugu matusariaqalersoq siorna juulimi Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Qaammatillu tallimat qaangiummata, tassa decembarimi, peqatigiiffik nutaaq lokalradiomik ingerlatsisoq ammarneqarpoq. Qeqertarpaat Tusaat pulaarparput siunissamilu, tassa Qeqertarpaat Tusaataat pulaarparput siunissamilu qanoq takorluugaqarnersoq paasiniarlugu. Aasiammiut Tusaat TV Aasiaat matummalli lokalradiomik taassuminnga tusarnaarsinnaasimanatik decembarimi tusarnaarsinnaaqqilerput. Tusarnaarpat Qeqertarpaat Tusaataat. Radiup nassitsinissamut frekvensimik pigisaqaleriarmat taakku tamarmik iluatseriaramik, decembarip tallimaani siullermik arlaannik aallakaatitsivoq. Tusaat Aasiaajusimasup najummassisimanarsiartornerani peqatigiiffik nutaaq Tusaatip ikinngutai 2017-imi kunngassakkut aallartippoq. Radiukkullu aallakaatitsisinnaanermut akuersissummik peqalernissaq peqatigiiffiup aallartikkami sulissutigisimavaa. Tusaat Aasiaallu matuneraniit qaammatit tallimat qaangiutiinnartut Qeqertarpaat Tusaataat aallakaatitseqqaarpoq. Sumiiffimmiliuna radioqarneq najukkamut qanoq tunniusseqarsinnaasoq? Sumiiffimmi radiot oqaatiginiarneqartarput demokratiimik pingaaruteqarnerpaat ilaat demokratiimik inuit oqartussaaqataaneranut tunngavileeqataasut annerpaat ilagigaat. Qeqertarpaat Tusaataat Aasianni kisimi tusarnaarneqarsinnaassanngilaq. Aammali Kommune Qeqertalimmiut tusarnaarsinnaalernissaat anguniarneqarpoq. Kommune Qeqertalimmi tusarnaarsinnaalernissaq anguniarlugu kommuni 175.000 koruuninik aningaasaliivoq. Takorluukkat ilaat tassaavoq immaqalu aamma tigussaasutut isikkunikkiartulerpoq. Uani kommunip aalajangiineratigut akuerineqarpoq illoqarfeqatissagut allat pingasut matuma aallakaatitaanik tusarnaarneqarsinnaasunik sunngorlugit atortulersorneqassasut. Taamaaliornikkummi sumiiffimmi amerlanerpaat tusarneqarsinnaalernissaat anguniarneqarpoq. Taamaalilluta uaguinnaat imatut aallakaatitsinata kisianni aamma taakkunanngaanniit tusartalernissarput. Kikkunni taakkunni. Tassalu illoqarfiit Kangaatsiaq, Qeqertarsuaq Qasigiannguillu. Aamma taakkunanngaanniit nipimik pisinnaanngornissarput taava taamaalilluta suliarissuarput. Tamanna anguneqarpat kingunerissua kommuni tamakkerlugu tusarnaarneqarsinnaasumik aallakaatitsisinnaaneq. Sumiiffimmi radioinnaajunnaarluni nunaminerta ilaatut radioqarfittut siunissarput isumalluarnartoqarpoq. Kommuni tapiissuteqarneratigut tamanna piviusunngoriartuaarpoq. Qanorliuni ililluni arlaannaannulluunniit piluttorsimanani aallakaatitseriaaseq qulakkeerneqassasoq. Radiukkut aallakaatitsivittut kiffaanngissuseqarluta pituttorsimannginnerput kialuunniit allanngortissinnaanngilaa. Kommuni aningaasaliigaluaruniluunniit taanna allanngorunanngilaq. Kommunip aningaasalerpaa nammineerluni innuttaasunut aamma oqariartorfissamitut manna atorsinnaagamiuk tassa. Tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaavoq Qiviarfik, tassani oqallisigineqassalluni ilinniagaqartut akornanni meeqqat atuarfianniit 10. klassimik taamaallaat tunuliaquteqartut amerlavallaalerneri siunissami inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqassanersoq. Unnussiorluarisi.